Gezegend brada nanga sisa. Tide mi wani bari unu wan switi odi èn mi wani groet unu ini a nen fu Koning Yesus. Tide mi wani bemoedig unu taki meki wi no frede. Gado de nanga wi. Wi, a sani san wi abi fu du na fu hori wi na den wortu fu Gado èn bribi na a wortu fu Gado. Èn wi saka wi srefi gi den wortu. Want den leisi wi si tak' a de moeilijk gi bepaalde sisa nanga brada san no e wroko, san no e wroko den dei disi, san e de na oso, ma e denki san den o nyan tamara. Ma a wortu fu Gado taki meki wi no poti wi sorgu na wi srefi, ma meki wi poti en na Gado. Meki wi kari na Gado, dan a o gi wi san wi abi fanowdu. Mi sabi tak' sma, kande wan sma no man doro na yu mofodoro, ma dori yu bribi na Gado, Gado kan seni wan sma tyari wan sani gi yu, Gado kan sorgu gi yu. San mi wani taki tide, taki Gado no e libi unu. Gado e meki altijd wan doro gi wi taki a abi wan sani gi wi. A e sorgu fu wi. Èn a e opo doro gi unu altijd. Mi o gi unu den voorbeeld fa Gado ben de nanga al die tijd ini a libi disi. Gado e sorgu tak' altijd a de nanga wi èn a e sorgu gi wi. Mi o gi unu wan simpel voorbeeld. Ini a bigin fu a grontapu, Gado ben de. Gado ben de kaba. A sorgu taki ala sani ben de ini a grontapu. A meki ala sani, tak' a poti libisma, èn a gi libisma makti abra ala sani na grontapu disi. Baka dati, dan libisma kon, libisma waka verkeerd. Ma Gado no libi wi. A de nanga wi ete. Ini a ten fu Noa, dori tranga yesi fu libisma, Gado ben abi fu wasi a heri grontapu. Luku omeni sma san nomo ben tan. Noa nanga en gezin nomo ben tan. Ma luku no, Gado no e libi wi. A e meki sorgu altijd taki a e luku dipi fu a grontapu. Suma a kan feni fu puru uit en ete. Winsi fa wi e libi wan fasi san no bun ini en ai. Ma a no taki daarom wi abi fu libi verkeerd. Meki no wan frede kon naki yu ati taki Gado no de nanga yu. Gado no de nanga yu ini den ten disi. Meki wi hori wi srefi. Èn bribi taki a Gado fu wi san wi e dini de nanga wi. Yu mus luku den Israelita di den ben de ini Egypte. Den ben de someni yari langa dape. Den ben abi a bribi taki, den ben abi taki, kon mi no taki den ben abi a bribi taki Gado bo kon puru den dape. Want den ben wroko, den ben wroko nanga denki taki Gado ben belofu unu taki a o kon puru unu dya, ma luku fa wi de dya langa ete. Ma brada nanga sisa, soms sani no e go leki fa wi wani. Gado ten nanga wi a no a sem. A e du en sani. Ma luku, Gado puru den sma disi, ma toch den ben klagen taki luku pe Gado puru wi poti. Ala den sani disi Gado ben sabi. Taki den sma disi bo de wan tranga yesi suma. Ma toch a ben de nanga den. Ini sonten a ben poti skadu gi den. Ini a ten fu alen a ben poti skadu gi den taki kande den no mus nati. Ini dungru a ben leti faya gi den. Brada nanga sisa, Gado fu wi e sorgu gi wi ala dei nanga neti. Ma san wi e du, leki brada nanga sisa, san wi e du gi Gado? San wi e du gi Masra Yesus? Luku, Gado sorgu gi den sma disi. Ma toch den ben tranga yesi. Gado no libi den. Èn dori ala sondu, Gado seni en manpikin kon gi unu. Dus ini a bigin Gado ben de nanga wi. Baka dati a seni en manpikin kon gi wi. Kon dede gi wi, brada nanga sisa, arki bun. Kon dede gi wi om den ogri sani fu wi. Den sani san den oude voorouders fu unu ben du. Èn san wi e du tide dei tu. A seni en manpikin kon gi wi. Taki wi abi libi. Wi abi a vrije wil fu kan kisi gi libi of dede. Brada nanga sisa, no fergiti dati. Dori wan vrije wil fu kan kisi libi of dede. Ma meestal wi alamala wi e go kisi gi a dede. Luku, na Yesus kon dede gi wi fu wi sondu ede. Taki tide wi kan de na libi, kan feni a libi fu tego. Ma san wi e du nanga a kansi san wi e kisi dyaso? Brada nanga sisa, meki wi no fergiti tak' a Gado disi de nanga wi, san e kon pasa nanga wi, a de nanga wi. Luku, di Yesus dede kaba, a go na hemel, a wini a feti nanga didibi, a go na hemel. A libi wi dyaso fu prati a wortu fu Gado. Luku, èn furu fu den profeiti ben go doro soso furu onderdruk. Luku Paulus, luku Petrus, alamala ben go doro wan onderdrukking. Ma toch Gado no ben libi den. Gado ben opo doro gi den altijd. Brada nanga sisa, ini a ten disi, ini a ten san yu o de ini a dipi frede, mi e taigi yu tak' a Gado disi de nanga yu. No frede, a de nanga yu. Poti yu bribi èn fertrow tapu en. Luku Paulus nanga Silas di ben de ini a dungru oso. Den ben kari tapu a Gado, Gado ben opo doro gi den. Brada nanga sisa, èn yu nanga yu gezin, san no man doro gemeente den dei disi. San no abi kerki na bepaalde presi, den tapu gemeente helemaal. Ma ini yu gezin, probeer fu de nanga suku Gado. Suku Gado ini a momenti pe yu no man feni bus fu doro na gemeente. Onderzoek a wortu nanga yu gezin nanga Gado. Want wan gezin, a wortu taki pe tu nanga dri de ini en nen, in eenheid, Gado de dape na yu mindri. Dan mi de zeker taki Gado blesi yu nanga wan man of nanga wan gezin fu de dape fu kan suku Gado samen nanga. Ma wan sani nomo, wan sani ete. Yesus go na hemel, a libi wi dyaso. A no libi unu wan. Bika dati a seni, a taki a o seni a Heilige Geest gi wi. A seni a Heilige Geest gi wi. Yu si, wi san wi e go doro ini a libi disi, Gado altijd e opo doro gi wi, brada. Ini a bigin Gado ben de nanga wi. Ini baka dati a seni en manpikin kon dede gi wi. Baka di dati a manpikin kon, a seni a Heilige Geest, a Heilige Geest gi wi, fu kan openbaar sani gi wi. Fu kan gi wi moro koni fu a wortu. Efu wi suku Gado, a e gi wi a koni doro en wortu. Efu yu go ini a echt, ini a geest, Gado e openbaar bepaalde sani san yu no man begrijp. Want soms wi e luku sani nanga wi geestelijk, nanga wi opo ai, vleeselijk fasi. Ma wi abi fu luku geestelijk sani. Leki fa a siki disi e heersi a grontapu. Mi sabi taki, leki fa wi pastor e taki, furu sma o de ini frede. A no taki mi e frede, ma yu mus de voorzichtig, leki fa a wortu e sori unu taki wi abi fu arki. Wi abi fu arki na overheid. Wi abi fu arki na lanti. Maar yu abi fu hori yusrefi na den regel. Ma dati betekent taki yu no mu abi samenkomst nanga a wortu fu Gado. Meki Gado blesi unu. No fergiti, Gado ben de nanga unu ini a bigin. Baka dati a seni a manpikin kon. Èn baka dati a seni a Heilige Geest gi wi. Yu e si taki den dri disi, den e wroko samen, den dri in eenheid. Na precies so wi leki Christen mus de in eenheid nanga a wortu fu Gado. Na precies so te yu si yu brada, yu sisa, e go doro furu sani. Mi e begi yu, brada, meki wi de leki fa a Heilige Geest, a manpikin fu en nanga Gado ben e wroko samen. Ini a bigin den ben de, den ben e wroko samen. Ini a ten dya srefi den de ete, efu wi suku tapu Gado, Gado Papa, nanga Pikin nanga Santa Yeye, den de dape fu kan yepi wi. Brada nanga sisa, a Gado san wi e dini dya no e libi wi. Gado e lati bepaalde sani tu. Meki wi kon moro tranga ini a bribi libi. Meki wi kon moro tranga ini a bribi libi. Leki, ini a kande wan voorbeeld, kande yu kon lasi yu wroko. Dan yu e firi taki pe mi Gado de, pe a Gado fu mi de, yu abi twijfel, yu abi frede na yu ati. Ma yu no sabi san Gado abi gi yu. Yu no sabi sanede yu kmoto dape. Yu no sabi sanede a kon meki yu lasi yu wroko. Door bepaalde omstandigheden ini a kondre, of door yu gedrag, of a dibri e suku sani meki yu lasi yu wroko. Ma no lasi bribi. Soms wi e feti gi den grontapu sani. A no omdat mi taki mi abi wroko, daarom mi e taki so. Ma nee. Bepaalde sani Gado e lati en tu, taki wi abi fu kon moro krosbei nanga en. No fergiti. Gado o de nanga wi altijd. A wortu taki a o de nanga wi fu te na einde fu a grontapu. Èn mi e bribi taki Gado o de nanga wi solanga wi kari tapu en. A e sorgu gi wi altijd. Mi nanga mi frow, un ben si a sani disi. Di wi trow pas, altijd un no ben abi en so betre. Ma altijd Gado ben sorgu gi wi altijd te wi kari tapu en. Èn mi de zeker taki yu sa de ini probleem ini a momenti disi, èn yu e kari tapu Masra Gado Yehovah Nisi, a wan sa dede gi wi fu ala wi sondu ede. A no omdat wi abi bun maniri of bun ati. Om wi sondu libi, a takru fasi libi san wi abi, taki wi abi genade tide dei. Efu yu kari tapu a Gado dati, mi de zeker taki a o de dape gi yu. Meki Gado blesi yu. Meki Gado de nanga yu. Èn no fergiti fu kari tapu a Gado disi ala dei. Wan sani san yu abi fanowdu, kari tapu en. A o sorgu gi yu. Meki Gado blesi yu. Èn teki wan moi dei. Teki wan blesi dei. Ala sani san yu abi fanowdu, go ini a wortu fu Gado. A de dape gi yu fu gi yu uitleg. Bepaalde sani yu no man begrijp nanga yu eigi ferstan. Yu abi fu go suku en geestelijk nanga a wortu fu Gado. Yu abi fu go tapu yu kini suku Gado. Dan yu o si taki a wortu o kon gi yu. Gado o yepi yu fu kan begrijp a wortu. Meki Gado blesi yu.